gyd, un tip byddwn ni bendant yn rhoi i chi yw i cymryd bob cyfle. Ac yn enwedig os chi'n myfyrwyr cyfrwng Cymraeg, mae'n bwysig i chi i fanteisio ar y cyfleoedd hynny. Fel dwi wedi gwneud, dwi wedi derbyn ystod eang o gyfleoedd gyda'r Brifysgol Abertawe a'r Coleg Cymraeg. Dim ond achos dwi'n gallu siarad Cymraeg. Ti'n meddwl amdani iechyd meddwl, ach allan am walk bach? Fi'n credu y tip mwyaf sydd gen i yw siarad, achos mae siarad â rhywun, chi'n gallu derbyn cyngor, chi'n gallu chwerthin, chi'n gallu crio. So jyst siarad a gweld beth yw tips pobl eraill hefyd, achos fi'n rili joio siarad â phobl eraill i gweld sut maen nhw'n gwneud pethau. A siaradwch gyda'r tiwtoriaid a'r darlithwyr, achos maen nhw'n eich helpu chi. Felly os ydych chi yn stryglo, siaradwch â pobl. Dod i'n nabod pobl allan flaen llaw, wrth gwrs. Dych chi'n gallu cygrwpio ar y social media felly. A Brifysgol, dych chi'n dysgu ar y ffordd os rhywbeth, wedyn mae yna digon o bobl i roi cymorth a llaw allan i chi. So, dych chi'n ffain, dych chi'n Y peth pwysica fi mi mynd mas a cysylltu gyda pobl eraill. Mynd i'r gym yn Abertawe, mynd mas a cwrdd â pobl eraill yn siarad Gymraeg. Gweithio gyda'r Coleg Cymraeg yn eitha dda hefyd, achos ti'n gallu cwrdd â pobl yn cael o'r un dydodeb dy ti. Ewch amdano, really. Derbyn pawb cyfle sy'n dod ato ti, achos mae'n amser mor gyffrous yn dy bywyd. Mae'n amser i trio pethau newydd ac i siarad gyda pobl newydd fyd. Ffeindiwch eich cymuned, creu cymuned gyda'i ffrindiau ar y cwrs ac i just defnyddio eich gilydd. Chydig o hyder, chydig o bositifrwydd hefyd, achos mae popeth ddim yn mynd i bod yn plain sailing fel maen nhw'n dweud. Faswn ni'n hefyd dweud, byddai'n gyffrous cofio i gymryd teimladau hynna gyda chi wrth fynd. Paid ofni bod yn annibynnol. Mae bod yn annibynnol yn sgil ti angen ar gyfer bywyd a mae mynd i'n Brifysgol mynd i dysgu ti hwnna'n rili gyflym. Fi'n cofio gweld mam a dad yn gyrru ffwrdd o'r maes parcio a nes i dechrau llefen achos o'n i fel, be fi'n mynd i wneud nawr? Ond ceri pethau'n annibynnol, cwrdd â pobl newydd, cymdeithasa a bydd ti'n rili yn gweld newid yn ti a pawb o gwmpas ti achos ti'n mynd i wneud ffrindiau, ti'n mynd i cwrdd â pobl, ti'n mynd i cymdeithasu a ti ddim mynd i bod yn unig. Mae rhywun yn Brifysgol i ti.